Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдайӕныл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Цард аирвӕзын кӕныны сӕрыл удуӕлдай куыст. Репортаж Сырх зонӕйӕ. Хӕс бафидын бахъӕудзӕн. Электроэнергийы хардзы фиддонтӕ чи нӕ фида, уыдонӕн сӕ рухс хицӕн цӕудзӕн. Фембӕлдысты цӕрджытимӕ ӕмӕ федтой историон бынӕттӕ. Донецкаг фысджытӕ уыдысты Знауыры районы. Мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты пресс-центры уагъд ӕрцыд брифинг, цыран дзырд цыд коронавирусы пандемияйы ныхмӕ цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, уый фӕдыл. Журналистты ма цы фарста цымыдис кодта, уый фӕдыл у нӕ исӕн къорды бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Исӕн сортировкӕгӕнӕн пункт дарддӕр йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕны раздӕры гуырӕн хӕдзары бӕстыхайы. Ам пациенттӕ исынц туг коронавирус рабӕрӕг кӕныны нысанӕн, растдӕр зӕгъгӕ та ПЦР-тесттӕ. Коронавирусы фыццаг уылӕны рӕстӕджы ардӕм цыд фылдӕр адӕм ӕмӕ медиктӕн фадат нӕ уыд се ппӕты райсынӕн. Уӕд сын стыр ӕххуыс бакодтой уӕрӕсейаг специалисттӕ. Фӕлӕ дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр уыдон ӕххӕссынц сӕ куыстыл. Станцийы кусы дохтырты 13 бригадӕйы ӕмӕ сӕ куыст райдайы райсом фараст сахатӕй. До того, пока опять был подъем волны вот ковида, у нас там работал один врач, одна медсестра, там один человек стоял на заборе биоматериала. В настоящее время мы усилили бригады, чтобы как-то не создавать очереди в ПСО. И на данный момент у нас работает в бригаде 13 человек. Значит, наибольшее количество людей туда приходит для того, чтобы узнать, больны они ковидом или нет, и, значит, на забор биоматериала. Поэтому в данный момент у нас там работает 5 медсестер. Помимо приема наши врачи выезжают после приема, вот закончили прием пациентов, и они потом выезжают уже на вызова, значит, которые им передают у нас уже с регистратуры в поликлинике. Номер регистратуры я бы еще раз хотела подчеркнуть, чтобы наши граждане знали: 45 26 07. Вот на этот номер надо звонить, обращаться. Ацы мӕй исӕн сортировкӕгӕнӕн пунктмӕ бахатыд 748 адӕймаджы ӕмӕ арӕзт ӕрцыд иу минӕй фылдӕр ПЦР-тесты. Вакцинацийыл дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ арӕзт кӕй цӕуы фылдӕр прививкӕтӕ ӕмӕ адӕм кӕй фӕактивондӕр сты. На сегодняшний день вакцинировано 702 человека первично, плюс еще 308 человек, ну, даже, наверное, чуть больше. Это было, значит, повторным компонентом вакцинировано. И, значит, вакцинация у нас, темпы вакцинации наросли, конечно. Начали мы вакцинацию в мае месяце. И если мы в день могли принимать 5, 6, 7 человек, то в дальнейшем уже дошло до того, что 35 человек, 15 человек, 20 человек вот так вот идут к нам на вакцинацию. Первичную я имею в виду, повторную даже сегодня у нас было на повторной вакцинации 23 человека. Журналистты ма цымыдис кодта нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты чи ахуыр кӕны, уыцы студенттӕн прививкӕтӕ аразыны фарст. Стӕй сын сертификацитӕ лӕвӕрд цӕудзысты ӕмӕ Уӕрӕсейы домӕнтӕн дзуапп дӕтдзысты уыцы хъуыддаг. Значит, если мы здесь делаем вакцинацию, то есть и первый компонент, и второй здесь, у нас есть сертификаты, где мы отмечаем все, что надо отмечать, то есть и серию препарата, и дозировку, и номер, и все-все-все. Ну, я знаю, что проводится нашим Минздравом работа значит, с Минздравом Российской Федерации, чтобы наши сертификаты там были признаны. Да, и действительно. То есть я так поняла даже, что нам будут выдаваться на основании наших сертификатов, значит, специально сертификаты для, да, российские сертификаты, которые у нас будут. Поэтому идет работа Минздрава, чтобы на уровне вот этих наших сертификатов, которые у нас есть, чтобы российские выдали. Ӕмӕ уӕд медицинон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ прививкӕ аразӕн кӕмӕн нӕй, уыцы адӕм та куыд хъуамӕ уой? Есть категория людей, у которых есть, значит, тяжелая форма аллергии. И мы тогда консультируем с нашим аллергологом или с участковыми врачами нашими. Им противопоказана вакцинация. И также тем людям с хроническими заболеваниями, которые в стадии декомпенсации, то есть в стадии обострения. Вот этим людям тоже противопоказана вакцинация. Все хронические больные, которые в стадии компенсации, то есть они, ремиссия у них, и они в данный момент находятся в относительно хорошем состоянии, мы их консультируем и мы их вакцинируем. Мы вакцинируем пациентов, если вы даже, наверное, уже об этом говорилось, вот первых пациентов, кого мы вакцинировали, это с почечной недостаточностью, которые на гемодиализе. То есть, возможно, их вакцинация тоже. Суткӕйы тагъд ӕххуысы службӕмӕ бадзурынц 46 адӕймаджы онг. Ам кусджытӕ сӕ куыстӕн тактикӕ сарӕзтой ацӕугӕ азы практикӕмӕ гӕсгӕ. Ацы хъуыддаг медицинон ӕххуыс бакӕныны процесс кӕны эффективондӕр, банысан кодта тагъд медицинон ӕххуысы станцийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй. Работали мы в очень тяжелых условиях. Значит, до 100 вызовов, до 90-100 вызовов. Физически мы не справлялись. Это во-первых. Во-вторых, это новое заболевание, еще не знали, как подойти правильно, как все обеспечить, и госпитализацию, и все, все. Ну, было несколько обращений к народу, и через телевидение, через ваш информационный центр с просьбой, что, чтобы отнестись более лояльно к тому, что будут задержки к вызовам. Но в данный момент, на сегодняшний день, мы уже более четко проработали план работы, уже знали, знаем по сравнению с прошлым годом. Ну, более-менее у нас все нормально. Единственная большая просьба к нашим согражданам отнестись к этому заболеванию серьезно. И такая просьба, что, ну, вызывать при температуре 37-37,2, при том, что у тебя назначено лечение, прошу от этого воздержаться. Журналисттимӕ фембӕлды кӕрон дохтыртӕ ноджыдӕр иу хатт ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, ӕдасдзинады мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Джиоты Оксана, Гӕззаты Елена, Коцты Рауль, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Коронавирусы ныхмӕ ист цӕуынц ӕмбӕлон мадзӕлттӕ. Уый тыххӕй дохтыртӕ архайынц рынчынты тӕссаг вирусӕй аирвӕзын кӕныныл. Медицинон кусджытимӕ иумӕ сырх зонӕйы уыд нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана дӕр. Цардӕн тӕссаг, нӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕсӕй сырх зонӕмӕ бахизӕн нӕй, цӕмӕй бамбарай, ацы бонты дохтыртӕ куыд кусынц, сӕхиуыл куыд нӕ ауӕрдынц, цас тых сӕ хъӕуы хардз кӕнын ӕмӕ алы уысм дӕр цӕттӕ куыд сты ӕххуысмӕ, уый тыххӕй сӕ фарсмӕ хъуамӕ фӕуай цалдӕр сахаты. Абон мах бамбӕрстам, уыдон куыст куыд зын у, сӕ хӕстӕ куыд ӕххӕст кӕнынц вазыгджын уавӕрты. Ныртӕккӕ сырх зонӕйы ис нымӕц иу адӕймаджы, уыдонӕй 32 фыццаг уӕладзыгыл, 33 дыккаг ӕмӕ 26 адӕймаг ӕртыккаг уӕладзыгыл. Хъыгагӕн, сӕ нымӕц къаддӕр нӕ кӕны. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, се хсӕн ис уӕззау рынчынтӕ дӕр, фӕлӕ уыдон аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй сӕ цардӕн тас ма уа. Мах бамбӕрстам, куыд зын у хи хъахъхъӕнӕн уӕлӕдарӕсы кусын, уый, ӕмӕ ӕппӕт зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ, медицинон персонал махмӕ сӕ хъус дарынц, куыд се ввахс адӕймӕгтӕм, афтӕ, загътой нын рынчынтӕ. Температурӕ уже иу ӕртӕ-цыппар бон ӕмӕ сухой кашель. Стӕй одышка райдыдта. И На какой день вы обратились? Это на шестой день. Я дома 6 дней пролежала. И потом вызвала скорую. И привезли уже меня уже в тяжелом состоянии. А сейчас как себя чувствуете? Сейчас уже лучше намного, конечно. Дохтыртӕн стыр бузныг, куыд иуылдӕр ӕхсӕвӕй-бонӕй иуылдӕр нӕ алыварс лӕууыдысты ӕмӕ нӕ къӕхтыл нӕ слӕууын кодтой ӕмӕ сын стыр бузныг дохтыртӕн. Бузныг, ам чидӕриддӕр ис медицинӕ иуылдӕр сӕрӕбон бирӕ Тенгиз, в общем, низкий поклон вам. Цы бацыдыстут? Уӕ сӕрӕнбон бирӕ иуылдӕр уыд. Цы бацыдыстут рынчындонмӕ? Куыд уыдыстут? Ӕвзӕр уыдыстӕм, тынг ӕвзӕр уыдыстӕм. Ӕвзӕр уыдыстӕм. Мӕ сразу виппойдӕгӕн, сразу виппойдӕгӕн капельницу ӕвӕрдтой капельницӕтӕ ӕмӕ все, после этого все нормально. Фараст боны уже. Фараст боны стӕм уже. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ, иу сӕрӕнбон бирӕ иуылдӕр. Сымах фӕрсыгты райстыстӕм. Нӕ къахы ралӕууыдыстӕм. Благодарны всем медицинским работникам, независимо от должности и звания. Нас подняли на ноги. Они делают непосильный труд. Дай Бог им здоровья, счастья им, добра, достатка. Дай Бог им здоровья, всего-всего-всего им самого наилучшего. Мы желаем, чтобы побыстрее все это, ну, все приостановилось, чтобы девочки опять могли выглядеть прекрасно в своих халатиках, в своих чепчиках, чтобы радовались жизни, чтобы нас радовали. Мы очень благодарны. Дай Бог вам здоровья, низкий вам поклон. Спасибо. Выздоравливайте. Пациенты идут на улучшение, скажем так. А в каком состоянии они поступили? В тяжелом, в крайне тяжелом состоянии, можно так сказать. Ну, я довольна результатами нашего лечения, нашей терапии. Я думаю, что дай бог, чтобы каждый из пациентов выходил вот так же, хоть и длительно, но благоприятно. Ӕмбӕлон хӕрд тынг ахсджиаг у ӕнӕниздзинадӕн, уӕлдайдӕр та иммунитет лӕмӕгъ куы уа, уыцы рӕстӕджы. Коронавирусы ныхмӕ тохы та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты фыдызгъӕл, кӕсаг, дыргътӕ, фылдӕр витаминтӕ. Рынчынты сӕ къахыл ӕрмӕст хосты фӕрцы не слӕууын кӕнынц. Хӕринаг дӕр джи тынг дзӕбӕх, райсом дзӕбӕх къаша, чай, сихорыл джизайӕ суп, каркӕй суп, къисел, изӕры дӕр къаша, къисел, урс кӕрзын, сау кӕрзын, хӕзаронаик, шыхт, ма рауй алцы дӕр. Нӕ зонын, нашы больница чи рахъаст кӕна, машы дохтыртӕй, уымӕн йӕ сӕсгомнӕ къухтӕ сывӕрӕд. Сырх зонӕйы немӕ уыд Хӕныкъаты Ларисӕ, сывӕллӕтты поликлиникӕйы сӕйраг дохтыр. Сырх зонӕйы кусы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ, ацӕугӕ азы октябры мӕйӕ фӕстӕмӕ. За сутки сколько человек поступало? Ну, вчера поступило 9. 9 человек? Да, за сегодняшний день я пока сказать не могу. С первого моего дня здесь работаю, приняли его в первый день, пока я лично 6, потом 7, а было более 10 на той неделе поступлений ежедневно. Да. Но вчера было 9, сегодня посмотрим. Я пока не могу сказать, что идет спад. Нету спада, не держится, все на одном уровне. Как бы сказать, что идет рост, это уже рост. Дальше уже, в принципе, некуда. Но снижение обращаемости пока не наблюдается. 12 сахаты хихъахъхъӕнӕн уӕлӕдарӕсы уынджы тӕвд 35 градусӕй бӕрзонддӕр куы у, уыцы рӕстӕджы. Ацы хъуыддаг нӕ медиктӕн ссис ныры рӕстӕджы ӕцӕгдзинад, кӕцытӕ тох кӕнынц вирусы ныхмӕ. Обращаемость высокая, да, конечно, высокая. Помимо... Ну, до 14 бывало, да, то и больше. Есть люди, которые обращаются, но они не госпитализируются. То есть легкая степень тяжести, получают от нас консультацию, может, это не совсем верно, но когда есть более тяжелые пациенты, то они получают от нас консультацию и уже в условиях амбулаторного лечения они лечатся на дому. Ну, конечно, если нет динамики в лучшую сторону, то они уже обращаются, и мы уже госпитализируем. А вот вы говорили насчет того, что там женщина одна тяжелая. Вот сколько человек находится в таком тяжелом состоянии? Ну, смотрите, из 26 человек на этаже, 13 человек на кислороде. Это говорит о тяжести состояния. Пациенты, которые дышат кислородом, они уже тяжелые. То есть 50% можно сказать, что в тяжелом состоянии. Ну, конечно, идут на поправку, слава богу, динамика хорошая. Проблем с лекарственным обеспечением еще нет? Проблем с медикаментозным обеспечением нет, кислород, слава богу, налажен, никаких перебоев в подаче кислорода нет. Ну, работаем как можем, если возникают какие-то внутренние проблемы, то обсуждаем это в рабочем режиме. А, я еще хотела спросить насчет возраста заболевших. Пациентов? Да. Среднего. Ну, до 30 лет и более, до 88. Да. А, то есть по сравнению с прошлым разом уже помолодел, да, помолодел ковид, можно так сказать. Ныр дыккаг аз цалдӕргай суткӕты уыдон сты сырх зонӕйы ӕмӕ лӕмбынӕг сӕ хъус дарынц алы рынчынмӕ дӕр. Сӕйрагдӕр сын у афоныл баххуыс кӕнын, алкӕй цард дӕр фервӕзын кӕнын. Уыдон се ппӕт дӕр сты ныры дуджы хъайтартӕ. Джиоты Оксана, Гуыздӕтаты Сӕрмӕт, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы кусӕгон балцы ис делегаци Донецкы Адӕмон Республикӕйӕ. Сӕ ӕрцыды нысан у дыууӕ бӕстӕты ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ культурӕйы къабазы ӕмахастытӕ райтынг кӕнын. Абон уазджытӕ бабӕрӕг кодтой Знауыры район. Экскурси сын цы тӕлмӕнтӕ ныууагъта, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Культурӕйы къабазы ӕмахастыты райрӕзт ӕмӕ ӕмгуысткӕнынады фӕлгӕтты Донецкы Адӕмон Республикӕйӕ ӕрцӕуӕг фысджыты-фантастты делегацийы уӕнгтӕ абон уыдысты Знауыры районы. Уазджытӕ федтой сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзар, азылдысты ног парчы ӕмӕ ма бацыдысты скъоламӕ дӕр. Что больше всего восхитило, это то, что проживает всего лишь 5,5 тысяч человек, но при этом парк, который я увидел, ну, в прекрасном состоянии, вычищенный, чистый, аккуратный, красивые детские площадки. Это показатель того, как стремительно развивается Южная Осетия. Уый фӕстӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой гуырдзиаг-ирон хӕсты азты фӕмардуӕвджыты цыртыл. Экскурсийы хайадисджытӕм стыр цымыдис сывзӕрын кодта Уӕллаг Дзахинайы хъӕуы мӕсыг. Ахӕм мӕсгуытӕ арӕзт цыдысты ӕддагон знагӕй хи бахъахъхъӕныны нысанӕн. Хъӕуы астӕу ма ис сусхъӕд бӕлас, кӕцыйыл цӕуы 800 азӕй фылдӕр. Уазджытыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой, цы федтой, уыдон ӕмӕ истой зӕрдылдарӕн къамтӕ. Мы заключили соглашение о взаимном признании с Южной Осетией. С тех пор я регулярно был у вас в стране, у вас замечательная страна, а сейчас уже в должности председателя Общественной палаты мы перенесли в Южную Осетию ежегодный фестиваль, который проводится в Донецке. В Донецке каждый год проводится фестиваль «Звезды над Донбассом», когда в Донецк съезжаются писатели со всей России и из-за рубежа. И вот часть этих писателей приняла решение о совместном визите в Южную Осетию, чтобы поддержать братский народ, который очень много сделал для свободы Донбасса. Для меня Осетия имеет какой-то особый такой статус, потому что я воспитывался на осетинских сказках. То есть у меня с 5 до 7 лет мы читали осетинские сказки. Мне больше всего кажется, что вот именно то, что нам показывали в этом районе, это то, что было после войны, и то, что сейчас. И это радует. Александр Кофман ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы балцы хайадисджытӕй алчидӕр ныффысдзӕн йӕхи радзырд Ирыстоны тыххӕй ӕмӕ иумӕ рауадздзысты ӕмбырдгонд «Цӕр Ирыстон». Делегацийы уӕнгтӕ ма ацӕудзысты республикӕйы иннӕ районтӕм дӕр. Оттаты Алена, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Электроэнергийы фиддонтӕ афоныл чи нӕ фида, уыдон цӕудзысты иваргонд. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс» уадзы рейдон мадзӕлттӕ горӕты ӕмӕ уый фӕстӕ та республикӕйы районты. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс» йӕ абонентты зӕрдыл лӕууын кӕны, цӕмӕй афоныл бафидой сӕ электроэнергийы хардзы фиддонтӕ. Афтӕ ма хъусын кӕны, йӕ хӕс чи нӕ фиды, уыдон ныхмӕ ист кӕй цӕудзысты карз мадзӕлттӕ. Ведомствойы кусджытӕ развӕлгъау бафӕдзӕхсынц абонентты, барвитынц ӕм гӕххӕтт, цы рӕстӕгмӕ хъуамӕ бафида йӕ хӕс, уый тыххӕй. Кӕд ацы ӕмгъуыдмӕ нӕ бафиды, уӕд ын ахицӕн кӕнынц йӕ электроэнерги. Ахӕмты нымӕцмӕ бахауынц йӕ хӕс 3000 сом ӕмӕ уымӕй уӕлӕмӕ кӕмӕн у, уыцы абоненттӕ. Адӕймаг уавӕр дӕр бамбарын байдайын, фӕлӕ ахӕмтӕ вӕййын байдайын, хынджылӕг дӕр фӕкӕнын байдайын. Зӕгъын байдайын, цы у мин нӕ бон бафидджын, фӕлӕ реально та дыгай, ӕртыгай мӕйтӕ иу сом дӕр нӕ бафидын байдайын. Дӕр мах уавӕры босӕн байдайӕм, адӕм уавӕры ныуазын байдайӕм, мыздӕй мыздмӕ ӕндӕргӕнӕджы нӕ уымӕн адӕймагӕн йӕ сӕрдзын у. Фӕлӕ ахӕм ситуациты та уже чи нӕ хынджылӕг кӕнын байдайы, уыдон непосредственно комкоммӕ уже хицӕн кӕнын байдайӕм магистралон горӕты. Йӕ хӕс 10 000-ӕй фылдӕр кӕмӕн у, уыцы абонентыл «Энергоресурсы» кусджытӕ зилынц прокуратурӕйы кусджытимӕ иумӕ. Прокуратурӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууын байдайынц, сӕ райсын байдайынц сӕхимӕ уыцы хӕс, цӕмӕй сӕ хӕуси хӕсджынтӕй сӕхӕдӕг райсой ӕхца. Уыдон дӕр прокуратурӕ ныххуыс кӕны уыцы хъуыддагы дӕр. Хуыгаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ вӕййы ахӕм цаутӕ ӕмӕ хӕсджынты ныхмӕ карзӕй куыннӕ фӕархайынц. Прежде чем идти отключать, мах ӕркӕсын байдам нӕ компьютерты мидӕг уыцы информация ис, что адӕймаг фиды, вот мӕйӕ мӕймӕ фиды. Фӕлӕ нӕ цӕлтӕх кӕны полностью, фӕлӕ зӕрхай фиды. Уыдон возын байдам, фӕлӕ джи сахӕмтӕ кӕсы рдӕгазӕй фылдӕр нӕ бафидын байдам. Они просто уыдон подлежат уже конкретно отключению. «Энергоресурсы» кусджытимӕ иумӕ рейдон мадзӕлтты хайад исынц барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ дӕр. Вӕййын байдайы хаттахӕм адӕм джисмӕдӕм, гӕнӕнимӕ лӕбургӕ дӕр кӕнын байдайынц контролертӕм, монтёрмӕ лӕбурын байдайынц, не ауазынц хицӕн кӕнын. Ма мах тох нӕ кӕнджыстӕм, фӕлӕ сотрудники внутренних дел, поэтому мы их привлекаем уыцы ситуацийы, цӕмӕй нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууой мӕ ныххуыс кӕной уыцы хъуыддаджы дӕр. Мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ, уыдон дӕр сӕ бон куыд у, афтӕ нӕ ныххуыс кӕнынц. Хисӕрмагонд хӕдзӕрттӕй дарддӕр ма Энергоресурс-ы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц муниципалон цӕрӕнуӕттӕ дӕр. Уыцы рӕстӕджы ма ахӕм рейдон мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц республикӕйы районты дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Компани «Мегафон Южная Осетия» арӕх ауадзы алыхуызон акцитӕ. Ныр дӕр та сорганизаци кодта экологион акци, кӕцы ӕрымных ӕрцыд компанийы сырӕзтыл 17 азы кӕй сыхӕст, уыцы бонмӕ. Акцийы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы репортаж. Компани «Мегафон Южная Осетия» сырӕзтыл сыххӕст 17 азы. Уый цытӕн компани къухдариуӕгад сфӕнд кодта экологон акци «Фарны хъӕд» ауадзын ӕмӕ Хуыбылты Валерийы номыл стыр парчы 17 вавилойнаг хӕрис бӕласы талайы ныссадзын. Талатӕ ӕрластой Пятигорскӕй. Сӕ ныссадзынӕн сын баххуыс кодта хӕрзарӕзтады комбинат. Нам помогли и с выбором деревьев, и с теоретическими советами, и практическими, как это все произвести, посадить. В дальнейшем вырастет, будет прекрасное место, опять же, для отдыха под раскатистыми ветвями ив, в тени отдыхать, ну, просто сидеть вечерами, днем, отдыхать и радоваться тому, что есть. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ хӕрисы талатӕн ныссадзӕн ис сӕрдыгон дӕр. Иуыл хуыздӕр рӕстӕг у хур ныгъуылынмӕ куы хъава, уӕд. Горӕты цӕрджытӕй бирӕтӕ кӕцытӕ уыцы рӕстӕджы тезгъо кодтой парчы, сфӕнд кодтой акцимӕ ӕрбаиу уӕвын. Уыдон нымӕцы паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» ӕмӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕ дӕр. Вспоминая историю, приняли решение высадить здесь 17 вавилонских ив. Напомнить горожанам, гостям города Цхинвал о том, что и раньше здесь было прекрасное место отдыха. Сегодня здесь многие люди отдыхают, занимаются спортом. И мы хотели бы тоже, чтобы вот своей акцией «Сад памяти» напомнить цхинвальцам о прекрасном раннем времени. Мегафон Южная Осетия цы экологон акци уадзы «Фарны хъӕд», уымӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ӕмӕ йӕм ӕрбаиу уа. Ацы хъуыддаг хорз фадат дӕтты экологи ӕмӕ нӕ алыварс ӕрдз бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ сӕрмагонд хайбавӕрд бахӕссынӕн. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы ӕвзонг боксер Гӕджиты Гурамӕн йӕ къухы бафтыд стыр ӕнтыст. Анапайы уагъдцӕг ерыстӕ ссис бронзӕйон призер. Тох уыд зын, фӕлӕ не спортсмен уыд арӕхстджындӕр. Бӕстондӕрӕй у нӕ спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадзы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Зӕгъӕн ис, ацы спортивон сезон ӕнтыстджын кӕй рауад республикӕйы боксы скъолайӕн. Скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ иу ссис 16-азон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Европӕйы чемпионаты бронзӕйон призер. Ахӕм ӕнтыст бафтыд Гӕджиты Гурамы къухты. Куы хынцӕм ӕмӕ фӕстаг дыууын азы Хуссар Ирыстонаг боксертӕй ахӕм ерысты хайад кӕй ничи райста, уӕд ацы чемпионатмӕ бахауын дӕр нымад у хорз ӕнтыстыл. Сборты къаницӕйы командӕты бавлад кодтой ӕмӕ тынг ӕхсызгон уыди, кӕй бахаудтӕн. Тынг мӕ фӕндыди мӕхи равдисын Европӕ. Ерыстӕм Гурам йӕхи цӕттӕ кодта Уӕрӕсейы ӕмбырдгонд командӕйы сконды. Европӕ размӕ уыди дыууӕ параллельный сбор. Фыццаг сбор уыдис Кисловодскы, дыккаг сбор та Москвайы, Московскы областы. Гурам архайдта 66 килограмм уӕзы категорийы ӕмӕ фыццаг тохы уый ӕнцонӕй рамбылдта Хорватийы минӕвар Келинч Мауройы. Тренер Дзигойты Ацӕмӕзы хъомылгӕнинагӕн бантыст йӕ ныхмӕлӕуӕджы ӕртӕ хатты нокдауны арвитын. Уый фӕстӕ тӕрхонгӕнӕг ӕрлӕууын кодта тох ӕмӕ уӕлахиздзауыл нымад ӕрцыд Гурам. Уый мӕ тренеримӕ адтӕн Федормӕ мын загъта, куыст хъуамӕ саразон. Стӕй ма мын уым иннӕ тренертӕ ӕрбахӕс кодтой, нӕ сборный тренертӕ. Фыццаг хатт мын уыдис афтӕ, ну, ӕнчонгонд. Финалы иу цыппӕрӕм хайы Гурам фембӕлд белорусаг тыхджын боксер Владислав Кузнецовимӕ. Фембӕлд рауад ӕндыгъд, фӕлӕ Гурамы тренер цы тактикӕ равзӕрста, уый рауад фӕстиуӕгджын ӕмӕ Гурам рахызт ӕрдӕгфиналмӕ. Хъыгагӕн, финалмӕ ахизӕны тохы ирон боксерӕн нӕ рауад йӕ арӕхстдзинад ӕнӕхъӕнӕй равдисын. Фембӕлд фӕцис ӕмдыхӕй, фӕлӕ тӕрхонгӕнджытӕ уӕлахиз радтой бынӕттон боксерӕн. Дыккаг белорусимаг бокс кодта, нын фӕзынис. Хорз соперник уыди. Фӕлӕ мӕ тыхтӕ радтон мӕ рамбылдтон. Стӕй ӕртыккаг бокс кодтон Мессинимӕ. Йӕ равзар боксер нӕ уыди. Цъус гыццыл ошибкӕтӕ уыдис, фӕлӕ сӕ исправлять кӕнджыстӕм мӕ тортӕ сӕттӕ кӕнджыстӕм иннӕ самайтӕ. Сентябры Гурам рахиздзӕн ног кары къордмӕ. Ныр уый архайдзӕн 17 ӕстдӕсаздзыд боксерты хсӕн. Фӕнды ма зӕгъын бузныг тренертӕн, мӕхи тренер дӕн, Фоля дӕр мын сы тренер уымӕн дӕр. Мӕнӕ сборник цӕттӕ кодтон дӕр стыр бузныг. Мӕ мӕм финансово чи фӕкӕсы, уыдонӕн дӕр стыр бузныг. Хуриты Батрадз, Гозыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.